Oke broku, hari ini kita mau muat batu lagi. Hari ini cukup ada 3 unit lah. Buruk bro. Kita ulang sorong lagi. Chamber bawah. Ini aja diambil bang padatnya bang. Bang. Masuk ya. Pohon masuk lohan. Kamera terus. Pohon masuk lohan. Oh, dia nggak mutar nih, payahlah. Buruk. Oke bro, kita lanjut dari bawah tadi cukup menelahan ke atas. Ini ada 3 truk. Oke, truk kedua. Oke broku, kita lanjut Jember karena tidak sanggup langsung naik, dia kan langsung tidak ada langsaman, akhirnya belok dulu.
Udah ditekan dari bawah.